Pole, kun me mängime mängu asjus, siis meil on lihtsalt igav ja me tahame mingi veel pelijat saada. Et me mõtlesime kaua aega mängimise nukkudega ja veel, sest ma ei ole ammu mänginud nukkud ja mängu asju ja veel. Et jaa. Et palun ära anda meile mingi noh, probleemi sellest, et mingi suured lapsed nagu 13 või 14 mängivad mänguasjus, nii veits haige sellest. Et jaa, et ma mõtlesin veits nagu ma tunnen, et ma saan heiti sellest, aga ma ei taha päriselt. Lihtsalt otsime, mis mängusid meil sobivad selle see filmi jaoks ja siis me leidsime kõik nendest asjadest, mis meil sobib. Need on kõik mingi laste titekad asjad. Et jah, edega.